Bæði skagamönnum og fylkismönnum var spáð góðu gengi á þessu Íslandsmóti og leikurinn á skaganum í dag var bráðfjörugur. Hér það finnur Kolbeinsson með skot í stöng á 50 mínútu eftir fallega sókn fylkis. Fylkir var að spila ljómandi vel hér eða Gunnar Þór Pétursson með sendingu fyrir markið og síðan það Eyjólfur Héðinsson með skallaðin yfir markið. Þetta var á 10. mínútu leiksins. En hér það hins vegar skagamenn og Haraldur Ingólfsson kominn í fínt færi. Þrumuskot hans fer fram hjá markinu. Gaman að sjá Harald Ingólfsson aftur í búningi skagamann. Hann tekur hér aukaspyrnu, sendir hann á teginn og hér Harður Slagur, Stefán Þórðarson og síðan skot og þarna var það Gerrit Rafn Steinsson og síðan kemur skot frá Julian Johnson en Bjarni í markinu hjá Fylki nær að verja. Og boltinn hér inn á teig, hér það Kanadamaðurinn Ali Marcina en Bjarni ver lausan skalla hans. Og þá fylkismenn, Finnur Kolbeinsson og hér Sævar Þór Gíslason kominn í fínt færi og hann með skot en Þórður Þórðarson varði. Hotspinnan í kjölfærið og boltinn hér inn á teig og skalli og þetta Björgúlfur Takkafúsa í úrvalsfæri en þarna átti hann að gera betur en náði ekki að skora. Og þá Alan Marcina, Haraldur Ingo sem er bolta fyrir markið og þarna vantaði að skagamenn næðu að fylgja þessu. Gunnlaugur Jónsson fyrirliði með aukaspinnun en boltinn inn á teig, Julian Johnson með skallan en laus og Bjarni á ekki neinum vandræðum með að verja. Þessi ungi piltur að leika annan leiksinn í byrjunarliði fylkismanna. Og hér eru við á 28. mínútu, Sævar Þór Gíslason með boltan, sendir knötti fyrir markið, skagamenn skallaði burtu, Kári Steinn Reynisson með knöttin, Sævar Þór Gíslason fær boltan og hann skorar af öryggi fyrsta markið og fylkismenn eru komnir yfir með þessu fína marki Sævars Þórs eftir mistök hjá Kára Steini. Sjáum þetta, Kári ætlar að senda boltan fram en Sævar fylgir þessu vel eftir, næra komast inn í sendinguna og Þórður varnarlaus, staðan orðin eitt mark gegn engu eftir 28 mínúta leik. Og Sævar Þór Gíslason að sleppa hér í gegn og hann ætlar að renna boltanum út en Gunnlaugur Jónsson nær að bjarga þessu. Fylkismenn mjög sprækir hér á þessum kafla, voru oft á tíðum að leika ljómandi vel, skagamenn ekki samfærandi, hér kemur Finnur Kolbeinsson með skot en Þórður á einhverju vandræðum að verja þetta en gerir það síðan. Og hér lendaði saman Sævar og Julian og þá Haraldur Ingólfsson með skot og boltinn þarna af vardamanni hotspinnan og Bjarni slær boltan yfir markið og síðan hotspinnan í kjölfarið og skalli yfir markið. Hér það Finnur Kolbeinsson fer með boltan með Gunnlaug og Harald Ingólfsson á hælunum sendir boltan inn á teig og Björgúlfur með fínan snúning. Og hér Harður Slagur á Björgúlfur nær ágættu skoti og Þórður gerði vel í að verja þetta. Þetta var lúmst, Björgúlfur gerði þetta vel. Og áfram eru það fylkismenn. Hér kemur Helgi Valur Danielsson með gott skot og boltinn framhjá. Hér Reyni Leósson og dómarinn flauta til leikhlés. Fjörugur leikur á skaganum. Fylkismenn betri, skagamenn bitu hins vegar betur frá sér í seinni hálfleik. Hér eru þeir að sækja. Og Gretar Rafn Steinsson með glæsilega sendingi fyrir. Og hér úrvalsfæri hjá Ali Marcina Kanadamanninum. En Bjarni gerði vel og varði þetta. Þá Finnur Kolbeinsson og Sævar Þór Gíslason. Og Sævar hrað boltan aftur og hann kominn upp að endamörkum. Ætlar að senda boltan fyrir en Þórður kemst í milli og nær boltanum. Fjörugleikur og þá skagamenn. Og hér það Julian, hvað ætlar hann að gera? Hann með skot og skýtur boltanum í netið en hann búið að dæma aukaspyrnu. Og þarna voru skagamenn ekki sáttir en búið að dæma aukaspyrnuna. Og hér boltinn inn á teig og þetta munu ekki miklu að skagamennu tækist að skora. Þeir áttu fínan sprett og sóttu, fylkismenn duttu aftar á völlin og hér sjáum við skalla rétt yfir markið. Og enn eru það skagamenn sem að sækja. Boltinn inn á teig og hér kemur laust skot á markið en þeir ná að verjast þessu Bjarni ennina ferðina. Og hér fær Finnur Kolbeinsson líta gulaspjaldið, fjögur gulspjöld á loft. Helgi Valur Danielsson hér í baráttunni og hann fer í bókina hjá dómaranum. Og hér á Guðjón Sveinsson skalla, við sáum þetta ekki nógu vel því að það var rigning og hún fór á linsuna hjá myndatökumanninu. Við sjáum að boltinn dansar hérna á þesslunni. Guðjón Sveinsson fór framar á völlin þegar leið á hann og hér mikill kraftur í þeim og hér það Julian Johnson og komast í færi, sendi boltan en Gunnar Þór Pétursson að bjarga þessu.
Og hér þrumuskot frá Stefáni Þórðarsinni. Og við sjáum að þessum svipmyndum að það var nóg að vera á vellinum á Skaganum. Rúmlega 2000 áhorfendur og hér það Guðjón með skot en skýtur boltanum yfir. Og enn sækja Skagamenn. Nú styttist til leiksloka. Hér það Kári Steinn Reynisson og Hjörtur Hjartarson með skot og síðan það Bjarni sem að ver. Hann átti fínan leik strákurinn í markinu. Og boltinn hér inn á teginn og komið fram yfir venjulega leiktíma. Stefán Þórðarson hér með boltan og Helgi Valur, Stefán nær honum aftur og síðan kemur boltinn hér inn á teig og þeir ná að bjarga þessu enn og aftur það Bjarni sem að nær að verja. Og löng sending fram og hér það síðan Alan Martina Kanadamaðurinn og hann að skora. Þetta komið vel fram yfir venjulegan leiktíma en eðlilega vegna þess að það eruð tafir á leiknum og hér í blá lokin ná Skagamenn að jafna metin. Þetta var síðasta spyrna leiksins og úrslitin á Skaganum eitt mark gegn einu. Stórmeistari jafntefli í mjög skemmtilegum leik, mörg tækifæri og Óli Þórðar var kampakátur í leikslok. Já, þetta var djúft á þessum maður. 94. mínútu sem við setjum mark og það bara eins og það Við vorum ekki að spila vel í fyrirleiknum og hérna tókum okkur saman í andlitni í seinnáleik, gerðum mun betur, fylkismenn náttúrulega skora mark sem við erum náttúrulega að gefa þeim gjössamlega og silfurfati og það náttúrulega leikrindir spilar náttúrulega gera ekki svona. En ein mistök, eitt mark og þeir eru yfir í hálfleik og hefðu hugsanlega geta sett fleiri í fyrirleik. Við vorum svona búin að koma okkur svolítið vandræði í seinnáleik með því að bakka mikið og þannig að endanum fannst mér þetta sanngjarn úrslit og maður sé alveg hrikalega sveittur. Fínt fyrir hálfleikur hjá okkur, þið voru að spila mjög vel þar og mörg fín tilþrif. Já, við spiluðum mjög vel í fyrir hálfleik. Þetta náttúrulega svolítið erfitt það sem við erum að fá taka Fúsa og Þorbjörn náttúrulega svona seint inn. Þorbjörn búinn að vera meiddur og Björgólfur hefur ekkert spilað fótbolta í langan tíma. Varstu farin að setja staðið svo áttalega í seinni hálfleik? Já, það var engin spurning sko. Það var líka reyndar erfitt sko. Við héldum við verið meðvindi í seinni hálfleik en svo snerist hann eftir eitthvað kortir 20 mínútur og Skaginn bara svo hrikalega sterkur í föstum leikatriðum og þar lendum við í vandræðum þó að náðu að leysa hann okkur en þeir skora þarna í lokin.